Şeyi çekiyoruz, yaptıklarınızın şeylerini sürekli Erzurum Şömine. Evet. Şeyden izliyoruz internetten. Özellikle içine baktık onun sonra. Instagram'dan baktık evet. Allah'ım çoluk çocuğun sağlıklı olsun ya Rabbim. Sizin de elinize kolunuza sağlık. Allah'ım cennet bahçesi etsin. Hayırlı günlerde kullanın teyze. Eksik şeyler varsa söyleyin. Allah gönlüne göre versin. Gruba herkes görsün anneciğim. Evet. Bir daha çek, o şeyi çeker. Aldı ya. Onu da şey yap, ondan sonra. Videoyu çek gruba. O kapağı var ya işte. Çektin mi çekiyor. Çektin mi kapatıyor yani.